n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi twaraye tumenye ingingo ya Sentare yo gufunga umumenyeshamakuru Sandra Muhoza imyaka 4 yarayaciriwe. Ikintu rero umuntu cambere twovuga nuko iyo ngingo vy'ukuri ari ingingo iteye isoni, ari ingingo ibabaje kubona uno munsi abacamanza bashobora gushingira ku bintu bonyene babona bitari bikwiye bagafata ingingo yo guhana umumenyeshamakuru. Ikindi rero umuntu yatahuye muri iyo ngingo nuko iri muri zimwe zigamije kunumisha abamenyeshamakuru. Uno munsi iyo ngingo twifata nk'uko yoba ije yerekana yuko umuntu wese azoshaka kumenyesha ukuri abanyagihugu mu bintu vyose biriko biraba mu gihugu c'u Burundi ataburenganzira afise, kandi azoheza nka Sandra Muhoza agahereza mu munyororo. Ikindi naco umuntu yobona muri iyi ngingo ni ukutagira ijambo kw'abacamanza uno munsi w'u Burundi. Ivyo twama turiko turabivuga kandi n'ubu turabisubiramwo. Birababaje yuko uno munsi umucamanza adafise uburenganzira bwo gufata ingingo akoresheje nyene ico novuga ivyabona ivyo afise, mugabo cane cane agakoresha amategeko yize yashinzwe, apana n'abo bantu bamutuma gufunga, ariko yashinzwe n'abarundi, yashinzwe n'igihugu. Ikintu twashaka rero kumenyesha abo bacamanza bose nuko uno munsi iryo fungwa rya Sandra Muhoza atari ifungwa ryiwe gusa, ari ifungwa ry'abanyagihugu bose, na cane cane nabo nyene arimwo. Vyumvikana yuko ejo canke hirya y'ejo ubwo burenganzira abo bacamanza bagenda baraka abanyagihugu, abo bose bafise inshingano zo kumenyesha abanyagihugu ibiriko biraba canke vyo guhakana ibiriko biraba mu Burundi bagahereza mu munyororo, nta numwe azobakingirwa. Kandi iyo tuvuze abanyagihugu tuvuga abashingamanza, abo bacamanza, tuvuga umurundi uwo ari we wese ahari. Vyumvikana rero yuko abo bacamanza bafise uruhara runiniya rwo gutuma igihugu c'u Burundi uno munsi kiba igihugu aho umurundi afise uburenganzira bwo kubaza ibiriko biraba, na cane cane afise uburenganzira bwo guhakana ibintu atari vyiza biriko biraba mu gihugu. Ico rero dusaba nuko Sandra Muhoza arekurwa, nuko uno munsi ubutungane bw'u Burundi bwiyambika kandi umwambaro vy'ukuri abarundi bawuhaye bwo kuba novuga ubutungane ku Barundi.